Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijjar hóbor gán bicí dhoóñr kúcir hóbor. Toi onorá só, ICC torfóttu Netanyahulla bóliyore, ICC zibá onorá dekó zera tuna Karim Khan hoó de, onorá sinó de, ibá Rohingyar kempót accíl de asé. Toi ibá ICC r uggwá judge, ibár torfóttu ki goijjé, arrest warrant bair gorí félaiye, zibá Defense Minister Gallant accíl, te ladde ar Netanyahulla bóliyore Gaza mazé ziín war crime ókkol goijjé, íinolla bóliyore ítara duní zonolla, Netanyahulla de onorá dhahat zibá Defense Minister dekóra, ítara bodoli félaiye ek sóptar age. Toi bodoli óile kintu ite accíl thaim mazé zobordos ki goijjé ze crime ókkol goijjé Gaza mazé, íinolla bóli Netanyahulla de ar Defense Minister zibá asé ze onorá dhahat dekóra, Yoav Gallant hoó tar nam, ar ítara duní zonolla arrest warrant bair goijjé. Ar fúañti fúañti military commander Hamas or zibá military commander Muhammad Al Deif asé, íballa yó arrest warrant bair goijjé. Te Hamas, Israel torfóttu hoilde ibáre mari félaiye. Kintu Hamas torfóttu confirm no goré, Hamas torfóttu honó report no de ibár babute mora giyé no za. Kintu fura duniyai asé accept no goré ibá moijjé ya zinda asé. Toi ei hísafe te ICC arrest warrant bair gorónor zoriya añár opinion mutabek ibá aijjó foijjonto zinda asé. Añár hísafor mazé de, noile ICC ibálla yó arrest warrant bair no goittó. Toi ICC torfóttu zibá Yoav Gallant Defense Minister asé Israel, íballa de Netanyahulla arrest warrant bair goijjé. Toi arrest warrant bair gorí baade onorá to báfa no de, arrest warrant bair goijjé de añár faida ki óibo? Añár faida ki óibo? Onorá report sóiya. Tobe onorá só, Yoav Gallant hoó de ibá sóbi ot hoó, muúntu aiccí ibá, ibáre hoó de ze, ibá Netanyahu, ibá Yoav Gallant, military defense minister. Onorá só, Israelor ítara duní zonolla arrest warrant bair gorónor baade ki óibo de yián onorá só. War crime and arrest warrant. Toi 120 decór mazé, 120 dece ICC re mane. E 120 dec ziíne mane, dec íinor mazé onorá só, 120 decór mazé ki gorí no faribá? Netanyahu de ar zibá Gallant asé, ibá ki gorí no faribá? Entry gorí no faribá. Onorá dekón ze entry, will not entry. Honótte entry gorí no faribó. Kiyólla hoilé 120 dec ziíne ICC re mane, íinottú ICC r kanun mutabek ítara 120 dec íinor bútore zadde óile ICC r torfóttu kanun mutabek e 120 dec íinor torfóttu dóri diya foribó. Ze decót giyé decóttu dóri óre ICC re gosái di féla foribó e ítara duní zonoré. Ar zibá Muhammad Al Deif asé, onorá dhakot dekór, ibá Hamasor commander military, ibáre yó. Toi etolla 120 dec íinor mazé tará zai no faribó. Ér bútore endilla beca beci dec ókkol, Amerikat zai faribó. Toi endilla beca beci dec ókkolor mazé zai no faribó. 120 hoóre onorá dehá za 120 dec íinor mazé ekdom zai no faribó. Ar endilla ér bútore British ó zai no faribó de, onorá dhoóñr dhoóñr decór bútore hoói diyé de British zai no faribó. Endilla beca beci Europe decót ó zai no faribó. Toi onorá aró só. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onorá só, ICC r torfóttu zetót arrest warrant bair goijjé, Hamas or torfóttu welcome goijjé International Criminal Court. Onorá só Hamas, ar onorá zibá dekóra, Hamas welcome hoó de, Hamas welcome International Criminal Court, ICC. ICC re Hamas or torfóttu welcome goijjé, kiyólla hoilé, ze Netanyahu torfóttu, Netanyahu ókkol mani Netanyahu ar endilla aró beca beci endilla minister ókkole ziín ki gorér, war crime ókkol gorér, defense minister só. Toi íinolla bóli, endilla. Toi arrest warrant bair goijjé de yíanolla bóli óre, endilla Hamas or torfóttu welcome goijjé ICC re. Onorá só fura report onorá fori só, añí dinor fura ki no gorí de, detail no hoó de, video beci lamba ói zaibo de, yíanolla bóli onorá íno fori sailé faribá stop diyóre. Toi yar bade bái onorá to ICC r babote ar ítarar babote hoiyé, onorá Israel or torfóttu ICC arrest warrant bair goijjé de yíanolla bóli Israel or torfóttu ki hoiyé onorá report só. Eçé de bólde Israel, Prime Minister of Israel, Israel bólde officially agi onorá buijjó né ze ibár onorá Israel or torfóttu hoiyé de yíanor mazé añára honótte ki no goijjúm, kessú mocuwara no goijjúm, añára ki gorát tákiyum, añára continue gorát tákiyum fottí ekkánore, mani fottí ekkánore continue gorát tákiyum. Yían mani añára genocide gorát tákiyum, en hoiló diya hotáre. Añára fottí ekkán gorát tákiyum, añára defense citizen ókkolore ki goríbolla bóli, basaibólla bóli, añára hár ekkán jinis ki gorát tákiyum, gorát tákiyum. Kiyór opposite en hoilé Iranian ziín, Iran ókkole, Irane support goré de ziín, endilla terrorist group ókkol asé, endilla Hamas, Hezbollah, ar Houthis, endilla aró ziín asé, Endilla guruf ókkolor opozit añára hámla gorát tákiyum, añára fottí ekkán jinis gorát tákiyum, ICC arrest warrant bair gorí diyé, yíanor añára ki nogorí, honó porwa nogorí, añára hár ekkán jinis gorát tákiyum, añárar ki ókkolore, decóitta ókkolore basaibálla bóliyoré Netanyahu torfóttu hoódde añára hár ekkán jinis gorát tákiyum, mane añára zedún musolman mara foré, zedún genocide gora foré, gorát tákiyum, en hoitó saádde zuwa. Añárar kiyóre basaibálla bóli, ei añárar citizen ókkolore, añárar Jews ókkolore, te añára hár ekkán ham gorát tákiyum en hoiyóre Netanyahu torfóttu hoiyé. Añára endilla Iranor opozit zedún guruf ókkol asé, ónora sóo, direct tará officially boyanor mazé diyé de sóo, Hamas, Hizbullah, Houthis, endilla aró endilla militia guruf ókkol ziín asé, iín óto. Toi iín óilde Israelor torfóttu yián officially diyé de boyan. Endilla aró dhoóñr dhoóñr ICC court or opposite o boyan goijjé, aró ICC court or opposite o endilla mani aró ICC court e ziín goijjé, iínore arrest warrant bair goijjé, iín añára no mani, iínore añára reject gorí, en hoiyóre reject goijjé de endilla yó asé. Ei báiyain, yar bade sobse dhoóñr hóbor óilde ónora só Europe Union or zibá foreign policy chief asé, íbar torfóttu hoiyé de, íbar torfóttu zeén ICC court e arrest warrant bair goijjé, yíanoré support goijjé, yá aró hoiyé de íbar torfóttu yían zoruri, yían mani wajib en hoiyóre hoiyé, mani endilla mani arrest warrant ziyán bair goijjé Netanyahulla bóli, yían Europe or foreign policy chief zibá asé, íbar torfóttu full support goijjé. Yían óilde sobse báiyain dhoóñr hóbor. Toi báiyain, yar bade Netanyahu torfóttu ki boyan diyé ónora só. Toi báiyain, Netanyahu to fool óigiyoi, sáf gorí fool óigiyoi, mani foolor hoçiyar hotá hoçé hoçé hísab sára. Ónora video bi sailé ónora English or modde buzí faribá. English buzíbolla kucíc gorí fura furi video gán saiyó. Toi bade itte foolor dhol gorí ikká, ikká, añá gua, añá gua, añá gua, eto ulla no hoódde, hoódde furan hailla zulum goijjé, on goijjé, en goijjé, ónora video gán só ónora itar. False accusations. The great French writer Émile Zola wrote his monumental essay, J'accuse. He accused the French court of anti-Semitic lies against an innocent officer who was later exonerated of all guilt. Now an international court in The Hague, also headed by a French judge, is repeating this outrageous offense. It is falsely accusing me, the democratically elected Prime Minister of the State of Israel, and Israel's former Defense Minister, Yoav Gallant, of deliberately targeting civilians. This when we do everything in our power to avoid civilian casualties. Toi báiyain, itar torfóttu hoódde mani civilian ókkol ziín moijjé, iín óilde itarare añára házar házar message ókkol di, million million message ókkol di, uottú zai zaiyóre mani toi itara no lore de óile Hamas ókkolor fúañti zai zai Hamas ókkolore mari de, tará more de, mani añára mari de no. Toi itará ite boyanor mazé endilla hoótte ki toi endilla bout dhoilla gorí mani hoór, mani mut mari buzaitó saádde, ziín public ókkol moijjé, iínore añára maijjé de no, unore Hamas e maijjé de, kessú ye hoódde, mani Hamas ore tará muúntu diyé, itar gale hoódde, zite fool óigiyoi, sáf gorí tar siyara uzu sóile ónora, othoba siyara lal lal mikká óigiyoi. Toi ite sáf gorí mani fagol mikká óigiyoi, toi ite torfóttu hoódde mani Hamas e gorédde estemal añára gorídde no, mani public ókkolore mani uottú mas, endilla muúntu estemal gorí gorí baade Hamas ókkole endilla basibálla bóli kucíc goijjé de, endilla moijjé de, mani añára hámla gorí maijjé de no, ar manúic ókkolore añára maribár agottu uottú habas ókkol félai, million million giya ókkol habas ókkol félai, taráre message ókkol diya baade tará no lore de óile mani endilla tará more de, endilla tará Hamas ore endilla mani endilla bout boyan ókkol diyé itar torfóttu. Toi báiyain, aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, añár channel subscribe gorí rakíba bekkún, toi endilla hár onoráre video tuli mottor fofán, beci deri no de fúni faro fán, endilla report loiyóre, video loiyóre, hár time or mazé yó fottí din nai tuli faribálla bóli añáre hámaka support gorí zaiba, onorár support or full zorurot añáttu.